Dumela abuti. Dumedisa bana. Dumelang bana. Na le se le ikemiseditse ho ithuta Sesotho bana? Pele na le hopola mantswe a phethang ka moraka. Hlabula wetla Mariha Selemo Jwale ha re ithute mantswe a matjha. Phethang ka moraka. Pherekgong Hlakong Hlakubele Mmesa Motsheanong Phuptjane Phupu Phato Lwetse Mphalane Pudungwane Tshitwe Ho lokile. Jwale ke lekgetlo la hao. Na o ka fumana phetolelo e nepahetseng. Na ke A, B kapa C? A. O sebeditse hantle. Ye yona. Na o ka fumana phetolelo e nepahetseng. Na ke A, B kapa C? B. O sebeditse hantle. Pele re qetela, ke nako ya polelwana ya letsatsi. Pheta ka moraka. Re kgweding efe? Na o ka bitsa mabitso a dikgwedi le dihla? Hlabula e tloha Tshitwe ho isa Hlakubele. Wetla e ho tloha Hlakubele ho isa Motsheanong. Mariha a ho tloha Phuptjane ho isa Phato. Selemo se ho tloha Lwetse ho isa Pudungwane. Wa bona ho bonolo. Ke nako ya ho bala le ho ngola. Na le na dibuka tsa lona bana? Ke hantle abuti. Sala hantle. Salang hantle bana. Re tla le bona nakong e tlang. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.
pwedeng iffy.